ti masakbayan, iti na ipalabas. Nagrigat ti panagkaykaysa, the Vince ken Annabel uray, no nagduras ti biyagda, ken ti negosyoda. Ti plano amang salaknib, kadagiti amin ket nasubok gapu, iti panagsumbat, panagdua-dua, ken dagiti saan amay baga arikna. Nalagip ni Vince ni Marshall, isu a pinasyarna iti farm. Ngem idiyay, ad-adda a naasideg ni Annabel ken ni Marshall. Ket dayta tinang parikot, iti nakem ni Vince iti inaldaw-aldaw. Naggrupnoy ni Annabel iti asi, ken panakayrigat ni Vince. Ngem saan analiklikan ti panakayraman ti rikna, ken panagbuteng. Iti baet ti panagsakit, ken panakaulbod ti puso. Inaramid ni Vince ti maysa a napigsa a desisyon. Makisosyo ken ni Marshall, iti negosyo tapno, maisalakan ti masakbayanda. Ngem kabayatan a sumarsaruno, dagiti aldaw, ad-adda a rumuar, dagiti nalimed a rikna, ken saan analpas a panagsinubot. Papagayam, aniyang ngata ti pagbanagan ti ayat, negosyo, ken kinabaknang. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ayat, ken kinabaknang. Apay ka day, sir. Kasla mariribukan kayo unay Di nakmarin pagpungtutan mang igme. Nay, awan pa'y imbagbaga nga magpungtot kayo matanadagaw, sir. Mabwisita ka. Apay, anya ka diti parikot yaw. Mariribukan ak nga ron. Apay nga taadyak maawagan ni Annabel. Amangan mo't no kanayo ng ijayan ni Marshall. Nalabit akasta, sir. Anya? Tinasayaat. Sarungkaran yaw iti mansunda. Tapno maamuan yun no apay. Tapno saan kayo lang agpampanunaw. No apay adi mo maawagan. Nasayat matanadanon ka dito yung mansyon nyo, Annabel. Pasensya ka, may mayaklatan. Di kamit ngaminan mapan a resort. Kan di mo sungsungbatan na itiawag ko. Pasensya ka na. Adala ngamin nakakumikumag. Kasta ka ni? Wan. Kan maysa? Ijay farm ni Marshall tinapnapan na kadagiti naglabas nga aldaw. Mabangaran ngamin tiriknak. Tunggal mapanak ijay. No kasta, nasingid kayo ni titunggal maysa. Wan Vince, gaputan na singpat ni Marshall. Oo, gayam. Kaya't ko amaamuan. Noon niya di pangadang mo iti idat-daton ko. Vince? Ha, Annabel? Lading itak. Ngamang sapol kalaangan iti sabali nga ayatam. Ngam sapal ako ma. Taag talin na adlat ta ti panagpagayam ta. Anya? Sapay ko ma tamaawatan nak, Vince. Apay, awan ka di apulos ti mariknam a panagayat kanyak. Lading itak. Ngam dayta ti agpayso. Ne, apay Annabel, kasla nakalidliday ka manan. Naksayang ti stress ko. Gaputa makitak nga ininot a pumiksa ti resort ko. Iso adya ko nintuloy ti nakisosyo ka ni Vince. Ang amit ha, maladingita na kiti makitkitak a sitwasyon ni Lola. Annabel, adda nga adda ti dumteng a panagladingit tayo iti panagbiag tayo. Ngamnasken kumasaganaan tayo ti amin. Tapno nakasagana tayo matamang sango iti anyaman a mapasamak. Marshall. Saan tayo atangnal ti biag tayo, Annabel? Iso ano anyaman ti mapasamak kini Lolam? Aklonam ti amin. Nadagsin itirik na. Ngam awan ti maaramidan tayo. When Marshall,
kat agyaman ak unay. Isip ti kastoy. Nanay, ay, apay ngay akinugtaran yung matanday tatakuray, sir. Kitaan yung man, nadadaalan. Agyaman ka. Taday tatakori tinagdasala kiti pungtot ko. Kaya't mo kadi atarupam ti hugtarak ha. Tapno nakarkaron nga gluptap tagong mo. Anyan na ito nga amaw. Talaga nagalas ti ugali na. Ay, sir. Anya ka di manan ti parikot yu ay Pinaaynak ni Annabel. Katjak maaklon day ta. Anya? Wan. Anya launa ti din a pangayatan kanya kaya. Saan tayo nga mo, sir? Ni Ma'am Annabel ti makasumbat iti dayta. Anya? Wen, sir. Ang ambayan yaw, sir. No di na kayo kayat, talaga kasta. Jak maaklon day to'y mangit me. Siya kabak nang pinaay na. Jak itulok. Apay kano akas taon ay tipungtot ni Sir Itay. Igmay. Ay, kahit nasakit tinakam na Taapay kanaw. Saan gayam nga inaklon ni Ma'am Annabel ti panagayat na? Isumat lagayam Wen, bakit? Gab. Asino ba't ngamin ti mayat ken kwa na ngay? Kano nakapangpangas? Day tangarod kahit bakit. Ibagak kumakan kwa na day ta hangam sa anay. Ang mga nusyak pa yan ti pagdasalan ti pungtot na. Adda ibagak kada kayo, madam. Anya dayta, Joven? Amok ngamin jay may sa trabahador ni Sir Vince. Katamuyo ka di. Kastaw na iti pananggura na kanukan ni Sir Marshall. Anya? Apay ka no? Ipagarup na kanu ngamin ani Marshall ti makagapu. No apay adiyo inaklon ti panagayat na. Anya? Wen, madam. Taidi kanu na minsan. Tila nang idasdas alan na. Iti sakit tinakam na. Unay matanday dya at tao. Wen, madam. Iso anas ka na pakitaan nyo lakta iti nasayaat. Nga oray diyo ay ayateng. Wen, Joven? Kat agyamanak iti dayta nga impakaamuam. Nanay Len, kasla simingpot ni Madam Annabel anyo. Nadlaw kumot nga ruday ta, Joven. Sapay ko ma, tagtultuloy ti kinasingpot nan. Hun nga rod. Taidikot. Ay na. Saan ang maaawatan ti ugali na? Kasta aya nana. Wen, Joven. Kasla inal daw a pagpupungtutan na ni Temyong. Naimbag at hanaanos ni Temyong. Tano sa bali laeng ay na ang mga no tinutupandan. Isumot lagayam anak ko na amis mo ni Madam. Ama ikaw iti kaawan ni Mang Temyong. Ay hun taiso ti kanayon akad kadwa na ide. Agam sa nabali. Agsublinto kano ni Temyong inton malpas na ti as-asikaswan na ijay ilida. Ma'am Annabel, adan-adlaw ko kani Marshall iti naudi nga ipapantay di farm na. Anya dayta, Vince? Parag ko na gusto kin ka. Anya? Wan, nadlaw ko rita. Kapata sa bali ti panang mingming na kin ka. Ti lamad-madlaw mo, Vince. Damagak man kin ka, Annabel. Adda ka di mat mariknam a panagayat kin kwa na. Wano, iso ti makagapo no apay adinak sungbatan. Ado pa'y tinaskan nga asikaswak. Iso nga awan panawin ko iti dayta abanag, Vince. Nano Helen, Juben, awanan ni Lola. Pinanawan na ko. Madam Annabel. Pinanawan na ko ni Lola. Kaslawanan sir-serbi ti amin. Awanan ti mangkita iti araramidag.
pinanawan nakmutan. Apay nga imbatin ako nagmaymaysa. Madam, makapaladingit man ti amin. Masapul nga aklunan nyo. Nadano ng tigundaway apan ang isubli na itibulod na abiyag. Iso nga awan ti mabalin tayo. No di palubusan tayo asipupuso. Podno, tiin ako na ni Nana Helen, madam. Aklunan tayo ti amin, ah. Tapno aginanan ni Lulam. Di nan marik na tirigat iti lubong nga ayan tayo. Joven. Saan abale, madam? Awan man dagiti dadakkel mo. Basta batan ni Lulam. Adda kami amang ipatpatagkan ka. Saan da ka, abay-bayan? Madam, manungal dawon tinaglabas. Sipod na itabon ti bangkay, day di Lulam. Kat, kaslasaan kayo anang nangan anaimbag. Kaslaawan nga mintiganas ko amangan, Joven. Eh, pilita matimangan. Uray basit laang, madam. Tapno, saan kayo ako mapsot? Anyan, ti kastoy. Awan lang arudan, dagiti dadakkel ko. Saita, pinanawan nakmutan ni Lola. Ay, makapaliday nga agpaiso, madam. Ngamjay kanayon mi nga ibagakan ka. Nasken nga awatan tayo ti amin. Wan Joven, katagyamanak. Gapot adda kayo akanayon amang liwliwa kanyak. Kastamot da Maricel, kan Marshall. Uy nga rod, madam. Talaga na pudno da agagayom. Gaputa imay da nakipag-Greek na. Idi oras ti panagladladingit yu. Ngam ni Sir Vince, kaslasan mo't nga imay. Awan, Joven. Ay, Ada siguro nakakumikuman na. Naimbag man ta si Mort kakanyak dito'y farm, Annabel. Wan Marshall, barang mailiw-liwag ko tinalaos nga iliw ko kanilolak. Maawatak ti marikrik na mita. Talaga akas ta. Narigat ti mapukawan ni ti kamang ti pamilya. Awanan ni Lola. Agmay-may sa akon adamang. Iso akaslawanan ti serbi ti amin. Kaslawanan ti ganas kong agbyag. Gaputaawanan dagiti kamang ti pamilya. Talaga akas ta, Annabel. Saan analaka ti mangiliw-liwag iti saum amarikrik na? Ngam saan ka kumaamapukawan iti namnama? Dumteng to ti panawan ang mailiw-liwag mo da kita. Sangwam da kita. Ket kuma, panagtalek mo iti namarswa ti agbalin abalangat mo. Agyaman ak kadagita nga imbagam, Marshall. Wen Annabel, maawatak ti riknam, takas tamat ti naglabasak. Kasla narigat para kanyak ti mga klon, idi na aksidente mo't dagiti dadakkel ko. Ngam iti pa naglabas ti tawan. Ininot an aklon ko. Ket in kagumaak a pinasaya at ti panagbiag ko. Iso asapay ko ma. Takas takamat, Annabel. Marshal, sapay ko mata, mayat kay tinay tiyo singasing ko. Anya day ta, Vince? Agpadata nga adan negosyo. Ngam, nagdumalang no niya klase ti negosyo. Isa sapay ko mata, mayat kay tinay toy. Anyat kayat masawan? Ada resort ko, adamat farm mo. Anya nga tano agsosyo ta. Anya? Juan Marshal, panagkunak, nasaya at tikas yung aramidin ta. Pag tinulungan ta nga imaniharo ti negosyo ta, tapno na bibiit ti pan nakaduras na. Bayam, Vince.
Pagpampanunutak pa'y anaimbag dayta idijayam. Kasla damang burburibor iti panunot mo, sir. Pampanunutak nga rod ti jaya ni Vince kanyak, nana. Anya ka di dayta, sir. Naku, nana. Akayat na kano ti makisosyo kanyak iti negosyo. Anya? Uwan, nana. Kanayon na nga ibaga dayta kanyak. Ngam sa anak ang makapagdesisyon. Ay na, sir. No siyak lamay sa. Narigat dayta nga ibagbagana. Nana, Hun, sir. Gaputakas lasaan mo't anasaya at ti ugali day di Sir Vince. Kan may sa. Mayatin ti negosyom. Dakkel ti mapaspastrak mo kadagiti lakom adingwen. Kastamot ti organic farm mo. daytamat nga rod ti pampanunutak, nana. Iso sa anak ang makaikadang. Amangan mo't no sabali ti rantana. Iso akayat na ti makisosyoken ka. Wan nga rod, nana. Ala, agyaman ak iti pamagbagayo. Ngem ala, at dalataken ka amin apangedeng, sir. Ngem no ikonsiderayo ti opinyon ko, pagyamanak launay. Tano siyak lamay sa. Uray di kan makisosyo, tapno awan ti rumso aparikot, iti masungad nga aldaw. Kasla kanayon anapudot ti ulo ni sir. Sigurado gaputa saan unay apagan ano ni Madam Annabel. Kinsan pa'y kano anang ngadang ni Marshall, no kaya't nati makisosyo kan kuana. Agom tumat nga minday jay a Sir Vince. Adala nga roden negosyo na, kaya't napakisosyuan amin a negosyo ti akin negosyo. Amumatan dagiti baknang no daduma. Saan da map-map na iti kinabaknang da. Nagalas nga ramay. Ala, di kalatan agtagtagare inday. Ang mga numangag ni Sir Vince, kahit makapungtot manen kadata. Joven, sumurot kan kanyak ijay farm. Tapno makita mo ti kinapintas ti farm, tigayam ko. Saanan, madam? Dito yaklatan lugan. Urayan kayo dito. Umay kakit din. Saanan, madam? Iturog ko labiit. Napuyata ka ng pampanunot iti ex-girlfriend ko. Anya? Uwan, madam. Sana bali. Sumurotak to inton sa marunong. O sige. Ang ano samti aguray ha? Amangan ngamin no maibayagak ijay. Uwan, madam. Di ka madanagan. Adda kayo matgayam dito, Annabel. Adda ka dito'y, Vince. Ayan, kan kinabaknang. Joven, sumurot kan kanyak ijay farm. Tapno makita mo ti kinapintas ti farm, tigayam ko. Saanan, madam? Dito yaklangan lugan. Urayan ka dito. Umay kakit din. Saanan, madam? Iturog ko labiit. Napuyata ka ng pampanunot iti ex-girlfriend ko. Anya? Uwan, madam. Sana bali. Sumurotak to. Inton sumarunaw. Sige. Ang ano sam ti aguray ha? Amangan ngamin no maibayagak ijay. Uwan, madam. Di ka madanagan. Adda kayo matgayam dito, Annabel. Ah, Adda ka dito'y, Vince? Juan, adala ko maumay ko ibaga ka ni Marshall. Apag iso, adda kayo matgayam dito. Juan, kahit ko ngamin ti makalang abmanen iti press ko nga angin. May bagay launay kan katisuot mo. Nakapimpintas ka launay. Agyamanak, Vince. O sige, panawan ka pa dito eh. Kaya't ko ti agrikos iti farm. Kaduan kan, Annabel. Saanan, Vince? Agyamanak lang angan? Sige, agbati kayon dito eh. uwan, madam. Pimbanaw latan.
talaga nagbaliw niya, Annabel. Sipod na amuna ni Marshal. Kaslalik-liklikan ako. Imayag, taumay ko manan ijaya ti ibagbagakin ka, Marshal. Nasayaat mo, May ka. Gaputa kayat kamat ama kasarita, Vince. No kasta, nakaikad din ka? When, Vince? Iso apad padaanak ti umay mo. Okat, mayat ka kadit ising-asing ko? Mayat ngagpaiso ti singasing mo. Ngamsapay ko tamaawatan nak iti desisyon ko. Ha? Pasensya ka na. Uray saan tapay nga agkasosyo. Anya? When, Vince? Tapno maipamaysa tamat lang ti imatang ta iti negosyo ta. Tanog sosyo ta. Amangan no jak madla masangot iti mulong iti resort. Marshal, Maapresyar ko ti ayat mo ang makisosyo kanyak. Ngamulitak, Vince. Amangan no jak madla kabailan. Sana bali? Tainton nakasagana ako na makisosyokan ka. Pakaamuan kanto. talaga adinak ikaskaso da di ang Marshal Apay ka day, sir. Di nakit din kayat ti makisosyo kanyak. Saan ka no ang masapol? Kasta aya, sir. Kasta unay ti panangay ayok ken kuana. Yam talaga di na kayat. Aya. Panagkunak, sanak ngagbaligi iti planok. Sigurado nga awanan pagbaliwan ti pangedeng da at tao. Aya. Ken adda na sakit tiriknakin ko na. Gaputa mariknak nga iso ti ayayatan ni Annabel. Kasi tinaminsan, nadaron ko ni Annabel iti farm ni Marshal. Aya. Anay kao, sir. Sinipit nakmatan. Oh, anya. Anay kao. Aya ka di pa iti sungbat mo kanyak, ha? Pasensya kayo, sir. Iti sumaro na anapudot ti ulo. Dinaksong-basongbatan iti baribar, ha? Amang ano jak makapagtepul kat anya pa iti aramidakan ka. Annabel, sapay ko matasan kang agpanunot iti sabali, iti dayto yung ipudnokan ka. Anya ka di dayta, Marshal? Ti kinabayag ti kinasingid ta iti tunggal maysa. Mariknak nga espesyal ti lugar mo iti pusok. Anya? Wen, Annabel. Inot ang nagrusing ti panagayat ko kan ka. Pudno ka di dagita nga ibagbagam, Marshal? Pudno. Talaga nga'y ayatan ka. Katsapay ko mataipayan nakmat iti gundaway amang ipakita ti panagayat ko kan ka. Sige. Ikan na kitinaan-anay apanawan. Tapno panunutak anaimbag dayta abanag. Madam, pasensya ka kuman ano tila madildilaw ko. Apay ka di? Kasla ka na yun gaminti sa sarong karni Sir Marshal dito yung mansyon. Kuwana na? Pasensya kan ano tila ibagbagak, madam. Kinapudno na agar-aram ni Marshal. Iso ka na yun nga umay dito yung mansyon, nana? Ha? Ay na, no siya klamay sa. Kayat ko ni Sir Marshal para kada kayo. Gaputan na anos, kun ada na talgan apagsapulan na. Wen madam, sigurado anaan-anos nga adayaw, ngam dayjay avens. Talaga ka di asaan nga agbali ti pangedeng mo, Marshal? Pasensya kan, Vince. Ngam talaga aday jayan ti desisyon ko. Ha? Wen, Vince. Gaputaan mo kamarigata nakto, inton makisosyo akan ka. Nang runa, tadayo ti ayan mo. Awan parikot iti dayta. Adda akmat no bilang? Anya nga iti serbina ang makisosyo akan ka, no di ka matulungan. Anya? Sapay ko ta maawatan nak, Vince.
No ngay ibagak agatangag ti uray kagudwa ti negosyam. Uray jay organic farm wala ang kuma. Ha? Nakarkaro ajak umanugot iti dayta. Gaputa dayta laang ti pakalaglagi pa kadagiti dadakkel ko. Inkarkarigatan da dayta nga impundar para kanyak. Iso anaskan nga aywanak mat. Anya, Pasensya ka na talaga, Vince. Ngamsapay ko ma. Tasaan aday ta ti makagapo, tapno umadayo ka kanyak. Roses and chocolates para kan ka, Annabel. Thank you, Marshall. Mayat tayo ti pinilim apangananta. Magusto aklaunay ti ambience na. Well, Marshall, napilik daytoy akla sa restaurant. Gaputa kayat ko ang memorable daytoy akanito. Annabel, Nakisaysayat ka unay kanyak, Marshall. Di ka nagbaliw. Sipod na amo ka. Aging gaita. Kat iti pa naglabas ti aldaw. Mariknak nga agayatak kan ka. Iso anak ko nak, akayat ko ang memorable dahito akan ito para kadata. Gaputay ta. Aklunak ti panagayat mo, Marshall. agyaman ak unay, Annabel. Ikarik, ayatan kan ipatag ka iti unos ti panagbiag ko. Kat saan kan tupulos apasakitan. Vince, sapay ko mata maawatan daytoy nga ibagakkan ka. anya ka di dayta, Annabel. May papanday toy. Iti saan ko apanangaklon iti panagayat mo. Sabay ko ma, tasaan ka agumurgura? Ha? When Vince, nangruna no ibagak manan, nga agpatingga talaang iti panagpagayam. Gapo tani Marshall, tinamagpitik iti pusok. Anya? No kasta, agayan ayat kayon ka ni Marshall. Jackie Libak, Vince. Katkidawag, asapay ko matadi ka gumurgura. Kan di ka kumamang riribok. Sige. Awan maramidak no talaga adinak ay ayatan. Agyamanak no kasta, Vince. Agyamanak no maawatan na. Nasaktin nakam ko iti dayja, Marshall. Apay ka day, sir. Iso ti makagapo no apay adinak maayat ni Annabel. Anya? Gaputa agayan ayat dan adwa. Anya? Ni Annabel ang mismo tinang ibaga kanyak. Ani Marshall ti kaayan ayat na. Talaga akasta, sir. Talaga siguro nga awan ti marik na ni Madam Annabel panagayat kada kayaw. Kan maysa. Sana da kayaw ti para iti tunggal maysa. Talaga kit dia peste iti biyag ko na dia, Marshall. No awan na dia tao, siya kumati inayat ni Annabel. Ha? Sana nasaya at ti gumurgura, sir. Awatan niyo lang ngayon. At talaga, akasta ti ayat. No saan mo agasat, talaga asaan. Angam no talaga para kada kayaw. Uray ilislisyam. Sumabat saba. Masigurado ka nasakit tinakam ni Vince. Gaputa si kati inayat ko. No kasta, nagaramkan ka? Wan, Marshall. Ngam awan apulos ti mariknakkan ko na apanagayat. Ngam adakan ko anan, nugumura kanyak. Maawatan naman siguro dayta, Annabel. Gaputan narigat mo't apilitan ti bagi amang ayat, iti saan mo akayat. Day tangarod kat, Marshall. Sapay la ko ma. Kadyak sayangan ti impaay mo akan ito, Annabel. Talaga nga ayatan kan ipatag ka. Wan, Marshall. Aginayat, kan agpinatagta.
Kan sa ganaan ta ti masakbayan. Sir, asino ka di ti kain inawag yaw? Nagitibuyot ko, mangitmi. Anya? Apay, di ka mamati akabaalak nga aramidan timbagak. Sir, kunak man no ay ayatan yaw ni Ma'am Annabel. Isu nga rod a binilin ko nagitibuyot ko amang dukot ken ko ana tapno idatagda kanyak. Ha? Ay, sir, hindi yun patuloyin day ta plano yaw. Agbasbasol kayo lang. Di na kontraan no di mo kaya tapaltugak na itamuging mo. Anya? Ay, sana, sir. Ngamti kunak laang. Sige, ibaga mo no anya ti kayat mong ibaga. Ay, kuwa, sir. Ipaayaw ti waya-waya ni Ma'am Annabel. No ay ayatan niyaw. Tapno agragsak mat. Saan matlaang anaragsak ti relasyon yun to adwa? No ipilit yaw ti bagiyo ken kuana. Tatinapod no apanagayat. Kat saan laeng at ibukod na apagragsakan ti pampanunutan na. No di kahit nakasagana nga agsakripisyaw. Nalpaskan, Ibagak ibagak ken ka. Asino ka kumaamang isuro kanyak, ha? Awanen makalapad kanyak. No anya ti kayat ko, iso ti masurot. Jak nagunod ti kinabaknang na. Sa ita, jak manen magunod ti panagayat na. Anya? Ay na, ay denggan na kumamat sir. Saan ada kayaw tinaikari iti tunggal maysa? No di kat isuda adwa. Madam, saan kayo kumapay arom-romwar? Apay ka di, Joven. Paumay ka no itan, tay am-am mo ka trabahador ni Sir Vince. Adda ka no umay na ibaga ka na kayong. Anya? Anya ka no ti bagana? Basta napatagabanag ka no, madam. Isasapay ko mataurayon yung. Sige. Sana bale, tawan ti aramida kita nga aldaw. Rikusak lang ti resort. Tainak kitaan no at dapay dagiti naskan a maaramid. Uy, sige nga rod, madam. Agyaman nak, gaputa inuray nak, Madam Annabel. Tata, da kayo ka diti ibagbagan ni Juven, agayam na? Wen, siyak ni Igme. May saak at trabahador ijay Vince Resort. Pakaidayawak ti makamam mo kada kayo, tata. Anya ka diti gagarayo? Saan arumba nga agbutang kakanyak, madam? Gaputa isakit ka. Isu nga imayak. Taumay ko ibaga ti plano ti amok. Katsapay ko ma, tanam na maagmat ti siguridad kaw iti daytoy nga idanon kaw. Anya ti kayat yu asawan, tata? Madam, agan-anad kayo kuma. Gaputa plano na kayo nga ipadukaw kadagiti binilin na atatao na. Anya? Wen, madam. Talaga aday tati plano na. Gaputa na amuan na nga agayan ayat kayaw kan ni Sir Marshall. Idi pa'y lang amen nga agayat kada kayaw. Kayat na launay nga agasawa kayaw. Tapno agtipaw ti kinabak ng yaw. Kunak tupay kada. Adda saan anasaya at aplano day siya a Vince. Agyaman na kiti day tang indano nyo, tata. Katnamnamaan nyo. Saan kayo apulos amaan ano? Awan to ti makaamu nga indano nyo kanyak day ta abanag. Marshall, masapul nga gananad ta. Nakasaok ti may sa atrabahador ni Vince. Kat plano na kano apadukot. Anya? Day ta ti pudno. Dakas at talaga day a tao. Pudno ti kanayon nga ibaga kanyak ni Mang Temyong. Adda sa bali aranta ni Vince iti pan nakisingad na kanyak. Anyan daya, Vince. Impagarup ko no napod no agayam.
Ngam saan mo't gayam. Wen nga rod, iso amasapol nga agridam ta. Ti trabahador na amis mo tinangibaga, asabali ti ugali day dya Vince. Kunaklakit din nun napudno agayam. Saan mat gayam? Wen Annabel. Ngam nupay kastang. Saan aday ta kumatimang dadaal ka data? Agtalinaed talat ta akalmado. Tapno maprotektaran ta ti bagita. Talaga gayam ang dogs day dya Vince, madam. Wen nga rod, panagkunak. Nagbalatag kanyak ti plan-planwak ijay Vince Resort. Pagkunaan nyo mo't, madam. Kanayon ko idi atuladen ti resort. Gapo iti apal ko. Inarapaap ko pa iti makisosyo kan kwa na. Ngam jak nagbaligi. Madam. Ngam ita, maamiris kon ti amin. No ikumparak ti ayat kan kinabaknang. Natimtimbang gayam ti ayat, Joven. Pudno, madam. Natimtimbang ti ayat, kunag. Gaputano kinabaknang ti ipangpangruna, nga awan ti ragsak iti kaunggan. Awan mo't lang sirsirbina. Idinto tano adda ayat. Nawaya ka a makapagtrabaho. Tapno magunod mo ti kalkalikagumam a kinabaknang. Pudno launay, madam. Papanan niyo ka day, sir. Awan bibiyang mo, Mang Igme. Anya? Isumat. Di mo matlaan mo ti mapaspasamak. Ay na, iso nga rod adamdamag, tadyak amaw. Anya? Katuan mat. Ada pa panak. Di ka disturbo. Kendi mo latan sa sawon iti sabali. Ewan, sir. Sa dino ngamin ay ati papananyaw. Umadanin, Mang Igme. Umadanin. Umadanin ti anya, sir. Umadanin ti panang tagikwak ni Annabel. Rogyanan dagiti buyot ko tagtignay. Anya? Ayat kan kinabaknang. Papananyo ka day, sir. Awaran bibiyang mo. Anya? Isumat. Di mo matlaan mo ti mapaspasamak. Iso nga rod adamdamag, tadyak amaw. Anya? Katuan mat. Ada pa panak. Di ka mangtaktak. Kandi mo latan sasawon iti sabali. Uwan, sir. Sa dino ngamin ay ati papananyaw. Umadanin, Mang Igme. Umadanin. Aha. Umadanin ti anya. Umadanin ti panang tagikwak ni Annabel. Rogyanan nagiti buyot ko tagtignay. Anya? Wan Mang Igme. Sigurado nga agbaligi nagiti buyot ko. Kat agsangit mo tan iti dara na diya marsyal. Ay, pangasiyaw, sir. Agpanunot kayo kuma, iti maminribaw. Sakbay nga ituloy yo ti plano yaw. Di yo kumapaturayan ti gura, iti kaunggan yaw. Tapno saan kayo ang makabasaw? Awanan ti makalapad kanyak. Kukwak mo tan ita ti kanito. Nakaplano aminan para iti umadanin akalay sa ta, Annabel. Wen nga rod, Marshal. Katsapay la ko ma, taawan to ti agbalin aparikot. Awan mo't siguro, Annabel. Awan mo't ti ammo ta adakas iti relasyon ta. Iso anaan nayas mo't siguro ti amin. Sapay la ko ma, Ne, nagunagday ta na naay mo? Pampanunutak ngamin ni Vince. Ada amak ko. Amang ano niya ti plan-planwan na. Sapay la ko ma. Tanalaw-lawagan di panunot na. Ket naawat nanti amin. Tapno saanan nga agpanunot iti saan anasayaan.
buwisit kit diti kastoy. Awan pa serbiyo akatultulag. Bay! Oh. Nay, apay, sir. Napudot man ang tiulo, yaw. Saan arag baligi na iti tao ka nang kidnap ka ni Annabel? Sinalbag na gidya sa tao. Saan ngamin akas karina ti kayat yu ang mapasamak, sir? Bayan yung aminan. Saan kayo nga agbalin a kriminal? Dakasak no dakasak. Tinapatag. Magunod ko amin na kayat ko. Ti ayat kan kinabak ng akal kalikagumak. Sir. Saan ang maiparbangday ta kunak manan? Di ka nagsayang iti panawan namang kontra kanyak. Gaputa uray anya ti ibagbagam. Desidido akon iti kayat ko ang mapasamak. Umadanin di pa nagkalay sa hayop ni Sir Marshall, madam. Wan nga rod, Juven. Kastoy gayam tirik na. Aglalaok. Anya ka ditirik na ti dandan ni maikasar, madam. Naragsak. Gaputak ka maudyanan na. Agsimpa kayon iti ay ayatam. Angam, adalat talaok na apa nagnervyos. Amangan nga minadarumswa aparikot. Awan mo't siguro, madam. Sapay la kumatakas tangag paiso, Juven. Ay, siyak nga damot. Kaano ak amang asawa? Juven, asawaan da kanton no baliwam tigaraw mo. Ha? Agpakababae ka man ngamin. Sayang, ti kinapintas mo. Kinagwapo ko madam. Juven, agpanunot ka anaimbag. Amangan no agbabawi kanto, inton mabakatan kan abalasan. Anya? Anya ka diti ko na yung nga ibagayo, Madam Annabel. Kaya't kayo lang ang makalanglang amangan, Nana. Ha? Mas daw kayo siguro iti makitkita yo kanyak. Ang husto ti makitkita yo. Nagbalbaliw akon. Madam. Saan akon akas iti sigod, anala kang agpungtot. Iso ano adaman dagiti banag anak kasaktan terik nayo. Sapay la ko mata mapakawandak. Ay na, awan ti sakit tinakam ko kada kayo, Madam. Amok magtanasingpot kayo. Sumrula ang tikinak ang sityo no daduma. Gaputaan mo nga apektado kayo iti naglablabasan nyo iti kalabas. Agyaman naklaunay, Nana. Tamaawatan dak. Kasapay la ko ma. Taagtalinaad kayo diti mansyon. Nga oray anyapay ti mapaspasamak. Uwan, Madam. Ikarik da ita. Kas iti sigod akanayon ko nga ibaga. Napatag kayon kanya. Ay, kasla na la daw tayo arim mo rin yung mansyon, madam. Ang mga no agur-urayan ni Sir Marshall ije papanantayaw. Ngun nga rod, madam. Wun karun ka. Nakabaybayag ka tumagabin nga kukunay si Kajuben. Kas kalapag-aong. Nakarkaro kamot amang timyong. Ala, saan kayon nga agpinabasol? Saan abale, tamakauray day jay? Sa bagay, nanos tinubyo yung, madam. Launay Juven? Naimbag ata iso ti pinili yung, madam. Nagasat kayo kinkwana. Eh, ti sumarsaro alugan, madam. Ti sumarsaro na. Kita niyo na. Pinalawlawan tatayon. Anya ti kayo sa uday kayo ngay. Mabit lang, Rumarak. Inakasarita ida. Ay, saan, madam, saan? Aawagam kid din ni Sir Marshall. Ibagam, ang mga yabiti pulis. Wen mang temyong. Ay, pangasiyaw! Di na kami pagharabitan iti dakas. Ay, yati masapulyaw. Ta ipaay may. Basta di na kami dangran. Manong temyong! Awanan ka itibain ng Vince! Sumurot ka lang kada kami, Annabel. Hindi mo kayat nga dasaan na sayat ang mapasamakin ka. Ayop ka! Saan ka napudno agayam? Imbagak matenkan ka. Noan niya ti kayat ko.
ikagumaak agun udan nga uray pakabasulak. Anya! O dadimte nga polis. Kakadwa, tulungan dak ang mangilugan ka ni Annabel. Saan? Di nagkuyudan! Masaksakitan na! Kartingan nyo kakadwa. Ipatay nyo ni Annabel! Hindi yung kaya't amay sagmak tayo amin! Marshal, Marshall! Pagpagayam ta, Vince. Iso pa nga asim, di mo ko maaramidin na ito. nalpasan tinararagsak akan ito, Marshal. Kukuha ko ni Annabel. Marshall! Ang nga asim, Vince. Di mo ko maaramidin na ito At ako ka, polis. Iso arisutin tayo kumada ito Tangal mi ni Annabel. Basit la ka malim. Matay tayo. Saan? Di ka ko magparnuay iti parikot. Itad kunti waya-waya ni Annabel. Uray da kayong tagkalaysa. Basta awan ti madangran kada tayo amin. Anya! Saan? Sikat ay ayatak, Marshall! Di nak maalilaw, Marshal. Dahito ti parakin ka. Adalang kaltong kanya. Baltukan kamit, Marshal. Huston mo, Annabel. Natalgad, di kasasaad tayo itan. Impanaw dan da Sir Vince. Ganda giti kakadwana. Ti awanan bain, Vince. Damang temyong kan, Marshall. Kumusta dan? Babaw ni ti kasi ti Apo. Natalgad tayo amin, madam. Agyaman ak no kasta. Agi karo day dya, Vince. Sigurado ang maibalod day jay, Madam Annabel. Ngam, husto ko man. Punasan yun tigurayo kadakwada. Saan nabali? Saan kamot ano? Jupin. Uy, madam. Italag tayo latan ti amin iti namarswa. Iso ti makaamo amang ipaay iti katukad ti inaramid da kada kayo. Sapay ko matawan ti pabasulom no dito'y pagbalodan ti nagtungpalam, Vince. Ayop ka, Marshal. Sikat ti makagapuno apay akasto ti nagbanagan ti amin. Awan ti amok ang nagbasulak kan ka, Vince. Nagbalinak anasayaat kan ka. Ngam nagbalin ka ngamin ama naging bubukod. Iso akasto'y ti nagbanagam. Sana may sa ti aldaw. Laglagi pong reta. Inton makarwarak. Agbayad ka kanyak. Di ka kumagsawi ti kasta, Vince. Panawin ko man, tapno agbaliw ka. Husto ko man. San kayon nga agsubang, Sir Vince? Sika kumati agpakumbaba, gaputa sika ti ayan ti parikot. Marainday, No amukla kuma akastoy gayam ti planom, linapdan ka kuma. Jakla impagarup at gayam mismo akabsat mo ti kalkalabanam. ano ka diti sasawan nyo? Gusto tinangagyo, Sir Vince. Sir Marshall, agkabsat kayo iti ama. Anya? Sana po nureta. Apay nga italang ibagayo. Pudno, Sir Vince. Inlimid mi ti amin. Tapno awan ko matirumso aparikot. Ngam nakarkaro mati napasamak. Iso nga agpakumbaba ka kuma. Map nagkalata kuman iti addaken ka. Gaputa nagasat ka. Tainted lataken ka ni Senyora Felisa ti resort. Nga uray saan nakaapudpudno nga anak. Anak na kayo day di Senyorito Arturo. Iti agsabali a babae. Kat gaputa saan na nga intulok nga alaan na ni Sir Marshall. Naggatang itiloti a pagbiagan da Sir Marshall, kanti nana, nga iso ti farm ita. Kat si kamat Sir Vince, pimusay adagos tinam, kalpasan nga impas ngay na ka. Ngam gaputa na anos na di Senyora Felisa. Innala na ka, kat impatag na kakaspudpud no nga anak da. Anya? Anyan. Apay nga awan Apolos na kaibaga kanyak da ito'y abanag. Gapo siguro takayat na kayo a protektaran. Kan may sa,
Gaputan na talina ay ti panagbiagyo. Di nang dinakdakamat tinapalabas. Iso pinadakkel na kayo anaimbag. Gamsayang tanagbalin ka dakas, Sir Vince. Saan na po nura ito'y? Saan? Agyamanag, gaputan na saya ti kasasaad mo, Mang Temyong. Ha? Hehehe. Sangitan nak mo lagayam, madam. Di nak mo lagayam, palubusan na matay. Si kamot Mang Temyong. Karuruar mo iti ospital. Ngam da tala agang angaw ti among haramidan. Kasta la tibiyag, madam. Amo mo tante ugalayk. Anya? Nasiglat tayo, madam. Iso ati nakpakatanakan. No nasiglat ka, apay nga rod adi mo nalisyan ti bala. Ay siguro, sa bali tikit kita kiday. Ay ngam, anyan tikin na dakas dayay aservens. Nabailan na ngay naramid tikas jay. Gapo iti dakas a plano na, Mang Temyong. Ngam, imbaglangan ta saan ang nagbaligi. Wan nga rod, madam. Ang tiyak pulos ni namnama. Kiti kinapod nung agkabsat dagayam kin ni Sir Marshall. Wan nga rod, Mang Temyong. Naimbag ta saan ang nagbaligi ni Vince iti plano na. Tanuan niya man tinapasamak ka ni Marshall. Isun ti mismo anang dangran iti mismo akabsat na. Jack maklon na ito ang napasamak kanya. Madadal ti panunod ko. Pag-aasim. Aklunam ko matinagbasulam. Agpakumbaba ka. Tapno makarwar ka dito'y pagbaludan. Manainday. Uray balibaliktad ti lubong. Uray anya ti ar-aramidem. Si babasol ka iti kabsat mo. Kang runaan na iti Diyos. Jack maklon. Jack maklon aday jela nga Marshall ti mangati o kanyak. Punasa mon ti gura iti kabsat mo, Vince. Tapno malagan anday tariknam. Gaputan pasig agora ti marikriknam iti kabsat mo. Iso ti mangirakid ken ka tapno saan nga agbaliw. Katno kastaman ti mapasamak. Agnanayon met nga agtalinaid ka dito'y pagbaludan. Panunuta manaimbag ti imbagak. Agbalin ka kumamot anapakumbaba. No kayat mo pa'y amasirayan tilawag kan mangrugi manen. Tapno madaan kamat itinaranyag amasakbayan. Agyamanak na nakarwara ko niti pagbaludan. Agyamanak, tanay kanak pa iti gundaway tapno makisaritakin ka, Marshall kabsat ko. Inawagan na kiti kabsat, Vince. Wan kabsat. Gaputa day tatirongbang. Iti panagtalinaad ko iti pagbaludan. Naamiris ko abindot ti nararamid ko. Kat sapel ako mata mapakawan na kiti dagas ng naramid ko kada kayo. Nabayag ka na napakawan. Katagyaman ak manong. Gaputan na kaamiris ka matlaan. Wan kabsat ko. Kabayatan ti kaadak iti pagbaludan. Pinampanunot ko ti amin. Kat naamiris ko. Pudno gayam amin apam magbaga kanyak. Isungain karik iti bagik nga agbalbaliw akon. Tapno makapagtuloyak mat iti panagbiag ko. Uwan manong. Saan pa yan haladaw ti amin? Ala, lipatin tayong tinapalabas. Kat mga baruanan tayo mat aminan. Awanan lang po diti ayan ayat ta, Annabel.
naurnos matlaang ti amin. Wen Marshall, agyaman ako nay. Gaputan na urnusan ti amin. Wen nga rod. Iso ang masapol matan nga asikasunta ti para kadata. Wen, Asikasunta ti panagkalay sa ta. Tapno matuloy matan. wen na. Gaputan makitak. Anapudno ni Vince iti panagbaliw na. Wen Annabel. Nagkarikanyak nga agbaliwan. Katlipatan ng tinapalabas. Agyaman akno kasta. Asikas wantang arudan ti may papan iti panagkalay sata. Taawanan ti parikot. Naragsak matan ti panagbiagyaw sa nga pamilya, Madam Annabel. Awanan ti pariko ti amin. Mang Temyong, Mariknak ako mapkapsuta kaun. Di kay mapagsirbyan na imbag. Iso akayat ko kumanti agpakada. anya? Nagpakadala nga rudan ni Nana Helen. Sumaruno kayo matamang panaw kada kami, Mang Temyong. Ay, pasensya kayon, Madam. Diyak matlaang kabaulanan di agtrabaho. Kaputan lumakaya kaon. Sana bali tadaman ni Jumain. Kanda giti barbaraw akatulong yaw. Ayun, Madam. Kasi iti kinunak. San kayon ang mapagsirbyan anaimbag? Iso nga agawid ako ni Jay lugar may. Nakababain mo't no agtali na edag dito. Kat kastoy mo't ti kasasaad ka. Ala, saan kayo alapdan, Mang Temyong? Ngam itangtan nyo kumapay ti panagawid yo. Tamapan kami pa'y mangirwar iti basit agatad, tapno addaalaan nyo nga agawid ijay iliyo. Hey, saanan, Madam? Saan kayo nga agkadkad, Mang Temyong? Tapno adaaramatan nyo. Manglukat kayo iti tersena, no iso. Madam? Wen, Mang Temyong, napatag kayo kanyak, kada kami. Gaputan nagserbi kayo diti mansyon iti lasod ti mano atawan. Isong agsubad kami, mat. Nang runa, takanayon ka nga apaan, idi. Ay na, hagyaman ako na Madam. Talaga nasaya at kayo. Iso alam na lab ka kahit. ay katsapay ko ma. Tabindisyonan da kayo pa'y tinamarswa. Gapaw, iti kinasaya at yaw.